Hola, Dios les bendiga, les habla el pastor Jorge Adalberto Hernández Osorio. Es un placer poder bendecirles a través de una palabra que Dios tiene para ustedes. Yo quiero tomar en Génesis capítulo 1, verso 27. Y creó Dios al hombre a su imagen y semejanza de Dios los creó, varón y hembra los creó. El diseño maravilloso por el cual Dios nos creó, hay un propósito. Y el propósito de Dios es que el hombre pueda reflejar la naturaleza de Dios. Con ese propósito Dios nos creó para que el hombre, usted y yo, revelemos su naturaleza. ¿Y cuál es la naturaleza de Dios? Su amor, su bondad, su poder, su santidad y autoridad. Dios quiere que cada ser humano sea el esplendor o el reflejo de su naturaleza. Por eso la palabra dice que Dios creó al hombre a su imagen y semejanza, por los cuales usted tiene que entender que usted fue diseñado para cargar la naturaleza de Dios. Hay dos seres espirituales que están muy interesados en que el ser humano revele su naturaleza, que es Dios y Satanás. San Juan 10:10 dice: el ladrón no viene sino para hurtar, matar y destruir. Dios te diseñó para que lleves su plan y su voluntad en esta tierra. Algo increíble, cuando Dios buscó sobre la tierra para traer la revelación, su bendición, fue a través de Dios escogió una mujer llamada María. En el vientre de María, Dios estableció el fruto que trajo vida y bendición al mundo entero, a nuestro Salvador Jesucristo. Dios quiere usarte como un medio, un canal de bendición para que usted también lleve el propósito, la voluntad de Dios. ¿Y cómo tendremos compañerismo con Dios? A través de la oración y su palabra. Esa es la intimidad maravillosa que Dios quiere revelar al ser humano, y que el ser humano conozca a Dios a través de la palabra y la oración. Dios quiere bendecirte. Dios quiere tratar de una manera gloriosa con tu vida. Solo abre tu corazón. Abre tu espíritu y Dios manifestará su gracia, su poder, su imagen sobre tu vida.